Chris Venables I gymryd cic gynta y ciciau'r smotyn. Fo gafodd gyfle gorau'r gêm. Fo fethodd yr hediad yn un hir. Am gic o'r smotyn. Am gic o'r smotyn. Y pwysau yn syth ar Aaron Williams. Mor agos at y postyn fel bod I bron yn amhosib i'r golwr. Nid y penderfyniad, pwy gornel dwi'n mynd amdano, mae bron yn dod oddi ar y postyn. Mae o'n edrych yn hunan feddiannol. Sut fydd o mewn eiliad neu ddwy? Mae'n un dda. Weithiau mae'n mynd lawr y canol yn effeithiol. Pam lain. Un arall lawr y canol. A gwaedd i'r dorf. Annog y dorf I aros efo nhw. Felwood, penderfynu mynd lawr y canol. Falle jyst yn rhoi y llygiad i'r gôl geidwad. Richard. Maen nhw'n giciau da yn dydyn. Prif sgoriwr Bae Colwyn y tymor yma. Fyddech chi'n disgwyl I hwn sgorio. A mae'r lle yma bron yn fudan. Mae'n gic smotyn. Digon da Davies, ond mae rhaid I roed clod I Armstrong. Mae nawr yn gyfle I roi'r fantes iddyn nhw. Mor hunanfeddiannol, mor hyderus. Mae rhaid i'r cawr o amddiffynwr sgorio. Cywir dan bwysau. Wych gan Cyril. Tipyn o bwysau ar ei ysgwyddiau. Clayton Green i'w chymryd Ac mae Pen-y-bont wedi camu I rownd derfynol y gemau ail-gyfle. A mae yna bron iawn angrediniaeth i'w deimlo yn y dathlu. A'r ddau griw o chwaraewyr, y ddau reolwr yn mynd at ei gilydd, bron iawn yn ymddiheuro bod rhywun 'di ennill y gêm.